Naubata na kamo. Naubata na kamo. Si Henry M. Anbida dyan. Naubatan ka na. Henry Maceda, siya ang the best. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Kay ganda ng umaga pagkasama si Henry Maceda. Henry M. sa Pingion, tutok lang sa DCGB. Gising na! Morning hirit na! Kasama si Henry Maceda. Again. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa morning hirit. Oh! Ano? Bumata ka na? Ano? Ba't ka? Si Henry Maceda Pero sa kaso, Morning Hear it! ano, laban? Ba't ka? Si Henry Maceda sa Morning Hear it! Ano? Ano? Naubatan na ka mo? Oh, Ako, dahi pa. sige, love sana. Yun makuha mo. May abot ang kakanoy. Love ka sa nakilablab. Come on everybody! Come on everybody! Alat nguna ta. Ano? Kumusta na? It won't take long! We're gonna do the twist! We're gonna do the twist! And it goes like this! Good morning. Let's twist! Morning good. Let's twist again! Morning hirit na sa DCGD. Good morning Pilipinas. Uy. Good morning Legazpi City. Kumusta po ang mga parantabay niya to, mga tugang sa siyudad de Legazpi, Marinaga po sa Indogabos. Siring man po mga tugang sa mga parantabay niya to dyan sa Daraga. Good morning. Mga nakatutok po sa Tabaco City, Marinaga. Mga nakatutok, mga tugang dyan sa Ligao City. Good morning. Sabi ni Padeng Ray, ang pakaagom nin marahay na babae sarong kaugmahan. Nagpapahiling iya na nawiwilihan kanin kagurangnan hali sa mga talinhaga 8:22. Yes! Thank you, Padeng. The best, ha? Yung manangga, eh. Yung manangga, tama man. May point man. Saan na mga talata sa Biblia po, mga tugang? Kaya nagpapaltos. Pirme iyan, mga tugang, may katotohanan na napigasabi. Kan mga nakasurat susog sa talata dyan sa Biblia. Good morning! God is good all the time. Oy, sa mga taga-Buyuan Tabi, sabi ni Tano Ayala Marinaga. Good morning kay amigong Jonas Rosal. Saro mga tugang sa official na taga-Pukaw, kan morning hirit. Thank you pare. Marinaga Tabi amigong Jonas, ha. Pasiramon sumuro maniyo mo kasuapon kan auto mo, Jonas. Aday magayunon sumuro maniyo. Bagayon man sa imo sa service mo. Bako man makangalas kung dakulaan ano yan, di ba? Bako man makangalas kung dakulaan nakikisakay dyan sa auto mo. Bako lamang makangalason kung day dyan kinabibinser sa imong magsakay lamang na kung ano, maputi, morena. Hanggang nagsasakay nga na isang motor sa rayan pang auto mong magayunon na sumangkay dyan na pagyaw na sa lawkan auto mo. Pwedeng din makasayuma talaga. Garimon sa auto ni Noel na Manalo, amigo. Yan bagang auto ni Noel na Manalo. Ay nako. Pag ang kada minasakay dyan, pilay patay. Are, araw ka na auto, sus ko yan pan.
Pinanggad na nawaraan. Pinanggad nawaraan iyang ki ano ini. Ki pigapod mga tugang na mga sugot nin karatan. Ale, good morning Sir Hen. Ako po sunahiling mo kahapon sa City Hall. Na avid listener mo 5 AM pa lang bukas na ang radyo ko. Ay wow. Salamat madam. Yung mananggad pagsakat ko sa City Hall kaswapon ta may tuyo ako. Nailing ko talaga yun si madam. Maputi-puti na babayi. Maputi-puti na babayi. Na magayon, the best ha. Good morning madam. Happy morning hirit. Sabi sa imo. Okay. Para mong tan mga buena manong bareta, mga tugang in the morning, digdi po sa DCGB kay Baan Report. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Ali po dyan sa lawas kay ba mga tugang si Lowens Barcena. Batana, September 1 na pala niya ron, lali. Pasko na pala, September 1 na pala niya na din. Webes pala niya. Pangyayari sa maoraro. Lowens, good morning Lowens, Merry Christmas. Kami Lowens. Nong, Merry Christmas. Merry Christmas Ninong. Pasko na pala, adi. Iyo na baga. Oh, palan. Iyo na palan, adi. Happy naman. Maray ka ini pag Pasko, so gari baga darakit dagit sa nampahit. So gari baga sa uro-uris naban sa nampahit, adi. Oo. Oh, palan. Pan baga, siguro dahil mo sa namidbid, adi. Christmas time nasa DCGB. Yes. Christmas na naman. Ano pa? Sako, ikaw kang asahan maski puro paano. Oo. Susaro mong ninong, gari permission na ka mo snack. Puros tuga. Iyo, buda, garo siya na permission ka mo snack na garo ika nagbabayad. Pwede. Naparaot naman. Pinakaraot na naman ngayon. Sige, good morning. Kamusta dyan? Roger Tabia, VP. Good morning sa mga paraan tabay. Salamat. Tranquilo man ang pasiorden ka na bilog na Ligaspi sa bilog na mag-aga kon police blatter ang mabasaran. Mientras tanto, sa iba pang mga bareta, kontrolado na daw sa syudad ng Ligaspi ang pagparakol kan mga nagbabalagaw-bagaw na mga badyaw sa sentro kan syudad dahil sa pagwawarning sa mga nagkukustodiya kay ni. Ini matapos na ikumpirma Man, nagtararam naman. Nagtararam na naman. Sige ang talam. Sabi kan mga aki, ano nan mama, sige ang talam. Sige, go. Ini matapos na ikumpirma sa DCGB News Delegaspi City Task Force Kalinigan Chief Martin de Marbella. Ay, kumbinsido ako dyan. Kumbinsido ako dyan. Labis dyan, lakingan. No. Sabi nga ni kan mga gurang, pag titaram ka, pipakurunahan niya yan. Iyo. Kumbinsido ako dyan sa lalakingan. Pag yun kuminaran yeah. Lowens, pipakurunahan yan, sabi kan mga gurang. Talagang nangyari yan. Oo. Una, kung ibang tao ang nagtabi, medyo duda. Pero pag si amigo, yan si Andy Liit, solve yan, amigo. Lamang kikuanan. Dahil lamang ang kipaltos, may mangyayari dyan talaga. Roger to da. Yes, oho. Na ang resulta, kan komprontaw ninda ang nagkukustudiya dyan sa Barangay Bitano. Nadainan mga nagkakaralat na mga nagrilimos-limos sa lugar. Bako arog kan mga nakalihis na aldaw. Masarabit sa jeep. Ang mga badyaw na ini, mga aki ipapati. Mata o kisobre, maagad kilimos. Lugad pagdait tinawan, ang iba, nanlulusta ba sinangungulog. Yes. Según kay Marbella, mahigot paninda na pigbabantayan ang bilog na syudad.
asin kung igwanin mga badyaw na nagkakalat sa inday ning piga akbot, asin ilalaag naman sa tamang lugar, tangan sususugo naman so nagkukustudiya, na ngaya day mo ngayon ni nadidisiplina. Pangapudan man kan City Social Welfare and Development Office asin magin in Marbella, na kung halimbawa igwanin mga mailing na badyaw naman na nagbabalagaw-bagaw sa syudad, ipag-report naman sa indang opisina. Asin kung mag-agad nin limos, dahil nanggad pagtakwa na nin limos. Tangani na dahil magkaigway nini kaisipan na ang ligas ng oportunidad ninda sa siring na hanap buhay na nagpaparapang agad sana. Paglinaw ni Marbella, na kaya ninda pigigibo na ang mga pagsasaray sa mga ini, taan concerning da, ang mga aki na mga badyaw makahirak man daw na nalilingling sa siring na gibo-gibo. Asin tangani nang matawa na ni Marhay na Puturo, asin makaukod na mag-aradal, makapagtapos sa mga masunod na aldaw. Iyo natabangan man daw ka na publiko sa paagi kan da ipaglimo sa mga ini dahil lanta ngani nang makaukod din niniba pang mga hanap buhay bako sana sa pagparapanghagad ngani nang matawa ni Marhay na Puturo. Tama. Okay. The best. Maray nga ni tigwa kita ki Andy. Correct. Takunday kitang Andy. Garo day man ka nagintindi na kaan. Oo. Okay. Biroon mo bibukod. Iya baga. Iya. Bata Maray nga ni tigwa sumay-sumay kitang pa daw Andy. sinda. Takunday kitang Andy. Tapos na din. Medyo naturo triste. Kaya dyan kita saludo kay Andy. Talagiling nga. Kang binukod niya yan. Napilya mo ko na nakasaray. Binukod diniwan-tiwalan pasinda. Pipakukod pasinda kan badyaw. Binukod mananggad ninda. Yes. Pagkadakop ninda kan badyaw na nagsumay-sumay sa inda. Siging ibi. No. O di naman paninda sa nagkukustudiya. Sa Tama. nagkukustudiya man kung ano na mga palusot. Tama. Okay. Kaya ang warning ni Marbella sa mga ini, lalo na sa nagkukustudiya, dahil nanggad ka mo magbalgar sa mga ipinangako nindo na dahil nila magkakaralat sa Legazpi, Iya baga. tamay kakalagyan daw yan. Yes. Okay. Oo, Roger. So yan tabi, VP, ang mga dagdag pang istorya, alidigdi sa Legazpi Port District area. Ako po, si LDB. Salamat, Lawrence. Mientras tanto, naman kita kay Jimmy na salita sa dagdag na report. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag manyatong bareta, pinasalubungan tulos din problema. Ang katutukaw pa sa ng Chief of Police digdi sa ginubatan sa persona ni Lieutenant Colonel Joseph Magsaw, ini matapos na may nangyaring robbery hold up sa Barangay Mauraro, kung saan ang biktima si Ronald Villanueva, 28 anyos soltero, sarong account officer in sarong lending company. Chimpong nangungulikta inin mga pautang na may na mag-abot duwang armadong persona sa lugar. Naka long sleeve ang mga ini, naka face mask. Dahil man niya aram na siya hold upon, dahil man nagpipinsar na may badil ando ang persona. Kada kahampangan ando ang armado kan biktima, naghapot pa ini sa kolektor Na? sa din sa kolektor. So kolektor suminimbag man tulos ako. Dapat ang sibang niya, bako ako. O inda, dapat ang sibag inda ni ko aram para Inda. kapas na biktima. Naghapot pala. Sa din sa kolektor. Suminimbag ako. Ako, hold up ini. Nagpaman, digdi na pinaan panigundang tataramon, inubatin nyo kan na mga armado. Suspect. Kan suspect. Ura mag-iwag, kwarta lang ang kuhahon mi. Kuhan ko. Ora siya, iwagan. Ora, iwag. Kinako sa kwarta. Inabag sa Samsung A12 cellphone kantidad 8,000 pesos plus 30,000 pesos sa cash. Yeah. Sabay hali kan daw ang suspitsado. Yes. Tapos? Dahil naginibuan biktima, naghali na sa lugar. Agad puraber naghali, uminalingaw-ngaw pa ang sarong putok nin badil. Oo. Ayan pa Kaya yan. Ano? nagpaturatoy na papauling diretso sa kolektor. Oo.
Report sa police ang ngunyan under investigation ini. Oh. Mantang nako ang basyong bala sa pag-follow up kan police. Nadarahon sa Campo Simeon Ola para sa ballistic test. Oh. Di kulog kipayo pala ni COP. Kulog pa. So dating chief of police nalidahan kay ni Police Lieutenant Colonel Joseph Bagsaw. Ito man so panghabas digdi sa Treasurer's Office. Oh. Sabi kan mga opisyalis digdi, narabasan digdi sa ginubatan. Luwas lao. Iyo. Harayo. Iyo. Ni harayo. Tansuinot. Digdi sa nasa bisinidad. Iyo manangga. Yan tabi, BP. Okay. Dag na informasyon, Jimmy, na salita, DCGB News. Ara mo, diyan ko ta ako ko ta na ako masusunod. Dapat ang i-assign mo sa mga lugar ang tao na nakakaisik ang train kan sa lugar. Diba? Yan sorry po sir, pero ako, kumensido man ako sa kakayahan niya. Pero, maadal siya kang train, kang ligaw. Diba? Maka John, Ronald. Pero kung inasign mo dyan Tagaligaw, ano nang lamang ki-official mga tugang ang PNP na Tagaligaw? Yun ibugtak mo dyan, solve yan, ha? Yun ibugtak mo dyan mga tugang, solve. Mas kabisado niya, mga tugang ang sitwasyon, di ba? O anyway, kundi yun ang patakaran kang pulis, di kitang maginibo. Mientras tanto, mga tugang Ans Galero nasa linya, alas 5:25 po. Sa Pilipinas, sa ramontang dagdag na report hali dyan sa luwas. Ange, good morning, Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya itong bareta, nasundan na naman ang insidente ni panaatake sa mga pasilidad o kaya kagamitan kan Albay Power and Energy Corporation o APIC. Ini ang bagay, VP, na kinonfirmar sa DCG o kan DCGB News, sa DCGB News kan nasambitan ng korporasyon sa pamayon ni Chief Operating Officer Apo Alvarez na kasuod may daipa na bibistong mga persona na tuminapok ni na improvised tripwire sa primary line kan APIC dyan naman sa may barangay Malabog, Daraga, Albay. Improvised ano? Improvised tripwire. Tripwire? Oo. Ano yan? Susundig din sa report kan sa indang team o ining security and technical team, ini ang ginamit na wire na ini, garo copper wire, 1.5 meter ini na may nakadukot na AA battery sa parehong dulo kan wire. Pag tinapok dahil ni dyan sa mismong primary line, pwedeng magkausa ini ni Buro Brownout. So, na pag-araman, may nag-report sa inda na siring na bagay. Nagduman sinda kay bahangan itong team together with the barangay officials. Napag-araman na talagang saro ini sa mga nagkakausangon yan sunod-sunod na Buro Brownout dyan sa Feeder 2 kan Washington Substation. And inibagang Feeder 2 Washington Substation at tabi VP, nagsusupply ini ng kuryente sa Banuan Candaraga, asin man Kamalig. Na magigiramduman kan mga nakalihis na daw ang Ligaw Substation manindan natake sa pagikan na pagtapok man kan Molotov firebomb. Sigon sa apik ko niyan kay Mr. Alvarez, nakikipag-tabagan na sinda sa mga otoridad, partikular na sa mga kapulisan para maglansar ni hirarom na investigasyon panawad sa duwang suludan na insidente ini sa antig na target ang senda mga fasilidad o kaya mga kagamitan. Nabipakan na nasambitan ng korporasyon na malinaw daw na organisado asin planado ang pananabotahing ini sa APIC asin sa indang mga pasilidad. Sisem mandaan posible ka na sa rahutan o ano? Sisem, ano mandaan motibo kaan pagsabotay kaan? Inda sa VP. Ano motibo ka na di? Saro sa APIC tarong hindi. Ano man ang koneksyon ka? Ano man ang kung kayan ta magsabotay sinda? Baka sabi pinili kaya sa official statement ninda, baka answer sa mga rason kaya para maghasik ng sunod-sunod na brownout tapos magkalat manin kumbaga kariribukan sa mga tao na brownout na naman ngayon sa APIC lalo na ngunya na haranin na so SGMA. Maghasik ng ano ng sunod-sunod na brownout? Oo. Okay. Akaba ko na magdagdag. Mo na maghasik ng problema. Ako gusto ko magugbasa na ngunya na aga.
Ang basta ako gusto ko sa magngarak nga ko niya na aga. Oo. Kaso, well, Oo. O sana madakop yan. PNVP. Yes, oho. PNVP, Ito information baga man sa sa ligaw, lokal. binarabadan so guardhouse ki Gasira. Oo. Report ni Jimmy. Binarabadan ki Gasira. O yan palang binarabadan man ki ano ito. Ano ito? Improvise tripwire. Improvise ano? Tripwire. Tripwire. Oo. Spell tripwire. TRIP. Ay, very good. Good girl. maray man na pagkatirada mo. Sige. Yung nalilipian, informasyon man, na pinagpabot sa Toyakan na Albay Power and Energy Corporation with Boy, Ans Galero, DCGP. Thank you. Isus ba, kamu man daw. Ano ka para gibunin do? Ano mo nang redo kamu kan? Mas kanong gibunin do, de man kay puan kayan. Diba? Mas kanong gibunin do. At sa Sabado may agma. Ano ko aram kung konektado baka dai man konektado pero teman teman para gigibok kita kaiyan makaresolve yan kan problema kinakahamtang tangon yan o makatuwang daw iyan sa karahayan kan apek o makatuwang daw iyan sa ikakarot kan apek. Ade ay masyado man kita na. Alas 5:31 na mga tugang oras po sa Pilipinas. Newspaper Asin sa front page. DCGV. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Manager Mar de la Cruz, mga tugang nasa linya. Paring Mar, good morning kami. Good morning, BP. Good morning sa mga tagalantabay. Suminirip na asin kuminanta na. An, Si Jose Marichan. ayun, arimatin na. When I'm seeing lanterns on the street. Arimatin na pa. September 1? Ah, No pa man. ay, ang Pasko sunod ka na kanta, so, ibigay mo na. Yun na nga ni. Tapos kung na mga ibigay, ralihan ka. Nangyayari. Aha. Alright, deadlines ko siya na pagkaaga. DOH, dahil pang plano na arugon ang nagkapirang nasyon sa Asia na nagtanggal na nin face mask. Yan. Department of Health kontra sa deklarasyon Yung ng mananggad Cebu pa City. rin eh. Sa mananggad na nasyon din ang mas ade. Singapore dahil na. Sailing ko kita pa rin. Dapat may mas muna kita. Sabi ni DOH kontra sa deklarasyon kan Cebu City na bako na mandatory ang pagsuluming face mask sa syudad. Matapos na pirmahan ni Cebu City Mayor Michael Rama ang sarong executive order manangod sa pagtanggal sa mandatoryong pagsulog ng face mask. Oh, siguro Pero- dapat gayon. May mas pa kita ta. Dahil pa sa to ng mga tawon habang nagtatanong, magatalsik ang liwoy. Roger, pero Oo. ang Malacanang no comment sa desisyon ni Cebu City Mayor Michael Rama. Yes. Mura ko ba ng Sibadi? Si Governor Gwen, urag-urag man. Roger, Di man nag-rinot, di ba? okay, basta ang panindugan din ni OIC Health Secretary Maria Rosario Berhere na dapat magsunod ang gabos na lokal na gobyerno sa patakarangkan ano yan kan nasyon kang gobyerno na sarusan ng karampag sa pagresolver sa COVID-19 protocol. Aha. Okay, mga super, posibleng magtigil pasada in kaso day paunrahan ang hirit na 2 pesos na fare increase. Posibleng danyos sa darakan duwang bagyo sa Batanes, makusog na pigbabantayan ka na NDRRMC. Yep. Mantang magiging epekto kan duwang bagyo sa Norteng Luzon, tigandaan naman kan DSWD. Local case kan manggipak sa nasyon, dahil pa nakukumpirmar sigon sa DOH, pang-apat na kaso, pa-recover na. Aha. PNP naka-alerto na sa paglawag kan panahon ng Kapaskuhan. Mantang Philippine Ambassador to the United States, Jose Romualdez as in Permanent Representative to the United Nations, Antonio Manuel Lagdameo, lusot na sa Commission on Appointments. Pagambo sa mga pulis sa Maguindanao, kinundinan ni Congressman Mujiba Taman, mga nasa likod kampanya ng Bangsa Epica ng Patuan Maguindanao, arab na kang PNP. As in, medalya ng katigilaan itinao sa nagada ng Epica ng Patuan Maguindanao. Yes. So, Aha. for BP, ang mga headlines ko niyan, mantang ang PNOC, nagtauman in rekomendasyon, manangod sa kung paano mapababa ang presyo ng mga produktong petrolyo sa sarong hearing duman sa Senado. Mga headlines ko niyan, natudyang ang PYS Enterprises, ang details po kayo, abangan at yan,
mga alas 6, alas 7 ng Yes. pagkaaga sa Aha. Medyo News kan DCTV. Basta radyo, PYC niyan, 24/7 konektado ka mo maski download na napon sana Mr. and Mrs. Rosemary sa kalyo dyan sa Orosite, Legazpi City. Mhm. From Santo Domingo Broadcasting Center, ni po si Mardila. Good morning! Oh, yes. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Oh, yan. Okay. Alas 5:36 o 35 oras mga tugang sa Pilipinas. Sandali, ha? Abudanta muna ang Pag-asa, Legazpi sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Mga tugang, hali po dyan sa luwas. Tingnan natin ang mga headlines o bareta sa kamugtakan. Ngunyan pong aldaw, kumusta na daw sa bagyo na yaon tabi sa PER. Sa nga ngaran ka ito? Susarap bagaan ngaran Henry da. Hello. Ligas, good morning po. Magandang umaga, Miss Janice. Yes sir, good morning po. Good morning. On there ka na po sa DCGB Legazpi. Go ahead po sa forecast sa araw na ito. Hello, Miss Janice. Magandang umaga po, yes po. Go ahead Magandang po. umaga po. Para po sa kalagayan at pagtaya po na ating panahon ngayong araw, September 1, 2022, yung binabantayan nga po nating Tropical Depression Gado ay patuloy po itong kumikilos at napapanatili po niya kanyang lakas habang ito nga po ay kumikilos pa hilagang kaluran dyan po sa may dulong hilagang Luzon. At huli po itong namataan sa layong 885 kilometer east-northeast ng dulong hilagang Luzon. Taglay po nitong sir, can I go back po? Yeah, Kukunin sure. po ulit yung Sige po, no problem. Okay lang. Okay lang. Okay, sige po. Sige po. Sandali lang at kukunin yung kwan. Iba yata yung nabasa ni ko. Iba po yun ako sir. Sige po. Sige, sige. Nalito. No problem. Okay lang. Okay lang. Sige, para maitama natin, ha. Sige po. Okay lang. Take your time po, Miss Janice, para makuha natin yung talagang talaga. Yan. Yung talagang talaga. Ang forecast sa araw na ito. Okay na po. Okay. Ayan po, Sige. ito na po yung Go ahead po. update. Po. Magandang umaga pong muli para po sa kalagayan at pagtaya po na ating panahon ngayong araw, September 1, 2022. Para po sa update ng Tropical Depression Gardo, ito pong Tropical Depression Gardo po na ating binabantayan. Huli po itong namataan sa layong 885 kilometer east-northeast po yan ng dulong hilagang Luzon. Taglay po nitong lakas na hangin na umaabot ng 55 km per hour malapit sa gitna at pagbugsong umaabot ng 70 km per hour. At kumikilos nga po ito ng pahilagang kaluran sa bilis po na 45 km per hour. At ito nga pong sigado ay wala naman pong direktang epekto po sa alinman pong bahagi na ating bansa at maaari nga din po siyang humina po at maging isang low pressure area at sumama nga po ito dito po sa circulation po ng dati po nating binabantayan na si Hinamnor na itong super typhoon. At ito nga pong si Hinamnor ay pumasok na nga po ito ng Philippine Area of Responsibility kahapon po yan at pinangalanan na po natin itong Super Typhoon Henry at huli po itong namataan sa layong 530 km east-northeast po yan ng Itbayat, Batanes. At taglay po nitong lakas na hangin na umaabot ng 185 km per hour malapit sa gitna at pagbugsong maabot ng 230 km per hour. At ito po ay kasulukuyang kumikilos patimog kanluran sa bilis na 25 km per hour. At ito nga pong si Super Typhoon Henry ay naasahan po nating magpapatuloy po kanyang pagkilos pa timog kanluran ngayon po hanggang bukas po yan ng madaling araw at maaaring mamayang gabi po or kinabukasan po na early morning magiging almost stationary po ang kanyang pagkilos na kung saan po maaari po itong mag-attack nga po ng or mag-enhance po ng southwest monsoon or habagat po na siya magbibigay po ng malalakas na pagulan po lalo na po sa kanlurang bahagi po ng Luzon.
At ito nga po si Henry ay maaari po itong lumabas ng Philippine Area of Responsibility by Saturday evening na po yan or Sunday morning. At dito nga po sa atin sa Bicol, maaari po natin asahan ngayong mag-araw ang maulap po na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog. Mahina hanggang sa katamtaman ng ating hangin na manggagaling mula Kanluran hanggang timog Kanluran ng Iral na may banayad hanggang sa katamtamang pag-alo ng ating karagatan. At sa ngayon po, wala pa naman po tayo nakataas na gale warning saan man pong bahagi ng Bicol Region. At ang ating inaasang agwat ng temperatura po sa maghapon nasa 24 hanggang 31 degrees Celsius. At ang ating araw po ay sumikat kanina lamang 5:34 ng umaga at ito'y muling lulubog sa ganap na 5:56 ng hapon. Mula po dito sa Pag-asa DOST, Janice Rosero po, nag-uulat. Miss Janice, Yes po, itong sir. si Henry, software typhoon siya, pero mukhang hindi naman mapaminsala, ano? Hindi siya maglalandfall? Sa nakikita po natin sa ngayon, hindi po siya maaaring maglandfall pero maaari po rin magtaas po ng signal dito po sa may dulong Hilagang Luzon. Oh, pero yung pero hindi niya papupuruhan yung dulong Hilagang Luzon, ano? Kasi kung niya, malayo. Tama? Opo, sir. Sa ngayon po. Opo. Iba talaga pag Henry, medyo gentleman. Ano? Sana nga po. Sige, Miss Janice, salamat po sa ulat. Mabuhay kayo. Yes po, sir. Opo. Yes, yan po mga kaibigan ng Ulat Panahon. Kasama po si Janice Rosero. Kumbinsido si Janice sa coronal. Iba talaga nga niya ako pag Henry, gentleman. Sabi ni Janice, sana nga po. Bakit kaya nakakalimutan ko ang pangalan mo pagkausap kita? Ano? Bakit kaya nakakalimutan ko ang pangalan mo pagkausap kita? Kadagon mga Estel mo. Saan mo na sinabi? Sinabihan mo kaan? Ano naman? Pigdramahan mo na naman kaan? Naman na pagkagagasi mo na naman na. Pigdramahan ka na naman, oy. Dahil karokan mga Estel mong yan. Basta namamati ko ang boses mo, nabubuhay ang katawang lupa. Si Ramon. Alas 5:41 ninaga. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige. Namamas ko po. Namamas ko po. Merry Christmas na po. Nangyari sa Mauraro. Namamas ko po. Pasko na. Wow. Ano na? Merry Christmas na. September 1 ko yan. Pasko na. Oh. Ihado. Bayan na ngayon, no? Ngura man. Morning! Good morning! Joshua Bino, mga tugang, may dagdag na report. Ali po dyan sa luwas. Kaming Joshua, buhian mo. Joshua? Hello? Hi? Nawala? Yes. Come in. Yes, good morning VP. Good morning man sa mga paraan tabay. Tangani masiguro na magiging patas para sa parehong pasahero asin na mamasada ang ipapalawas na fare matrix sa tricycle ngunyan na Webes alauna an hapon. Nakatalaan na ang committee hearing kan Committee on Transportation para pag-adalan ang pagbilog nin fare matrix nin mga tricycle digdi sa Banwaan kan Daraga. Imbitado ni Committee Chairman Paul Lumontaliana ang mga presidente nin Toda asin Parada. Kung babalikan DP, puun pa kan mga nakalihis na simana. Haloy nang ipigpapangapudan kan mga pasahero ang halangkaw na singil nin pamasay kan nagkakapirang biyahe nin tricycle. Sigun Kim Montaliana, nasasabutan niya na talagang yauna ang pangangaipo na makapalawas nin fare matrix tangan ay ma-regulate ang pagsingil asin magkaigwanin maninigong basihan ang pasahero sa ibabayad sa pamasahe. Alagad talagang kaipuan man ang paghinimbang na dahil maagrabyado ang pasahero, siring man ang tricycle driver, lalo ngunyan nahalangkaw pa ang presyo ng produktong petrolyo. Ngunyan, nagkaigwanan ng diit na liwanag ang issue pag-abot sa mga reklamo, pag-abot sa pamasahe. Dahilan matapos ang haloy na panahon na pagkiirad sa mga pasahero sa wakas ngunyan. Natawan na ininin atensyon kan lokal na gobyerno, particularmente na ang Committee on Transportation. Alagad nagkaterek daw pang magalat-halat, magtataga-tios-tios pa nindiit ang mga pasahero. Dahil lang nagkaterek daw pa man ang magiging proseso bago mabilog ang ordinansa para sa fare matrix. Mientras tanto, kung matatandaan, sa ipaniluwas man na impormasyon ni Mayor Awin Baldo, kung halimbawa mabilog na ang fare matrix, posibleng mag-imposar man sindanin maninigong panilidad sa mga mabalgar digdi. Yan tabi, VP. Joshua? Yes, VP. Anong plano sa committee hearing? Pasain ng direksyon pataas o pababa?
Dahil pa nga ni BP masiguro kung anong magiging resulta kayo ni. Kapag adalin yung marahay, Oo. na dahil may mga grabyado so pasahero, dahil man mga grabyado so driver, na alam ko ang presyo kan produktong petrolyo. Ano Siguro ang balag- naghiroon? Ari ina-existing mo niya na pamasahe dyan sa Daraga? So before pandemic, o during pandemic pa na pamasahe kwan? So kunya ni BP, so tigisingin ko kan mga tricycle driver. So pang saruan lang bagang pasahero kan Oo. pandemic na sarang pasahero. Kunya Oo. sigun sa mga pasahero BP, nagkakapit na naman ang lunad kan na tricycle, dahil pa nag-adjust so presyo na magbaba-baba. Ay pangyari sa Mauraro. Di. Taan na iba digdi BP, sigun sa mga pasahero, aramihon man sa nasupig dalaga nila, ang sisingil minsan 20 o kaya 30. Iyo nga ni, kundi medyo nakwan dyan si Bossing Ta. Kinatawan mo talyana ta. Nag-increasing bagang niya ng presyo. Kagawad mo talyana. Di ba? Anyway, ilingon mo na lang dyan apong ano resulta kaan. Yes, Roger VP. Sige. Yes, so yun tabi VP, ang mga dagdag man na impormasyon o digdi sa luwas, matrangkilo man pala ng Banwaan Candaraga kung na pagbabasara ng mga nakasulat sa police blatter Candaraga PNP. Joshua Bino, DCGB. Salamaton, Joshua, sa report. Hali po dyan mga tugang sa lawas. Anong pagurunan? Gariso ka na di, gariso, ano nga po kayan? Gari man nga so, ma-increase kita o ma-rule ba kita kang pamasahe? Yan ang medyo dapat silingon taon ha. Mientras tanto, mga tugang alarmaryo na sa linya, paringal, good morning, kamin. Morning, pwede tiwala ang Legazpi City na mga kamtan ang Hall of Fame Award sa Seal of Good Local Governance ngonya na taon. Sinabi ni Darlito Perez, current city government in charge sa youth as in culture programs, na ongoing an evaluation ngunyan kan National Evaluators Team hali pa sa DILG Manila sa iba-ibang areas. Bibisita ninda ang iba-ibang departamento kan City Hall sa Guniang Palunsod pati na ang ibang barangay para sa national evaluation. May mga checklist sinda kan programang mga pinaghahanap sa indang mga kriterias plus ebidensya. Dahil pwedeng istorya sana. Taro na pikukuhanin na informasyon lalo ang mga department head kan City Hall. Bigagada ni mga informasyon. Alagad sigon kay Darlito, tibaad lamang swertehon ang Legazpi na sa limang pagkakataon makuha ginaray ang award atin magiging ang Hall of Fame Award ang Legazpi City kung mangyari ning panlimang ini digdi sa ongoing na evaluation kan SGLG o Seal of Good Local Governance. Yan ba rin informasyon hali sa luwas Alarmaryo DCGB. Salamat paringal sa report. Hali po dyan mga tugang sa lawasan, baretang mainit sa morning hirit. Mientras tanto, Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Merry Christmas po. Paningit sa morning hirit. Pasko na po. Mga tugang, mga dagdag na kaaraman ngunya na pag-aaga sa morning hirit. Aram na nindo mga tugang na may karahayan palan, mga tugang ang pagkarigos nin mainit kumpara sa malipot. Hindi ko sabihin, so pangkarigos po na mainit buda malipot, the hot and cold showers. Susog sa pag-aadal, mga tugang, ang pagkarigos da tabi nin malipot, may boost your immune system. Uyog-uyogon mo yan, Napag-araman mga tugang ng pagkarigos tabi nin malipot na tubig na nagluwas po dyan sa satuya na shower o sa satuyang balde.
Nagakatabang da mga tugang para po magkusugan sa tuyang pakusugon ang immune system. Napagaraman po kan 2016 na pag-aadal nagluluwas na ang pagkarigos mga tugang nin malipot, mga tugang o kaya kung kada tabi nagkakarigos na poon sa mainit-init o gabinod. Pasisiring po mga tugang sa malipot sa pagi po nin pagtimpla kan tubig. Iyan databi before may mga tugang nagde-decrease kan temperature. May resulta po databi mga tugang sa mga gurang na kulang mga tugang ang naghelang sa laog nin sarong taon. Nailing mo na. Understand ka lang kapag karigos ngaya, medyo gusto mong unang ngaya. So, sa shower, baga may hot and cold, ugaring pang mayaman ini. Dahil yan makukuha sa bubon. Alam mo, ngaya nagkarigos ka na ngaya na maguruga binod. Habang naghahaloy ka nagkakarigos, padiretso ka naman mga tugang sa malipot, tabi na ikakarigos mo. Iyan da tabi pwedeng makaboost kan sa tuya na immune system, ha? Mientras tanto, mga tugang, ang pagkarigos mandaanin malipot na tubig, mga tugang, nakakatabang pa para po mapreventaran ang depresyon. Showers that start a lukewarm temperature and are adjusted to gradually get colder have been suggested to stimulate your nervous system. Uyug-uyugon mo yan, ha? Yung pala na, ngayon maguro gabinod, tapos bigla ngayang palipot sa CR, nakapagpapakusugdakan sa tuya mga tugang na lawas, asin nakakatabang para mawaraan depresyon. Promote endorphins and help improve symptoms of depression. Yan. Ugaring, hindi gari, pang mayaman ini o ngaya araw ngaya sa harong ni Noel na Manalo, may kwan siya, may shower siya, si Jonas na Rosal, may mga araw sinta ka yan, ha? Pero kitang nagkakarigos lang sa banyong bubo, dapat pala ang technique from gabinod o mainit, pasisiring sa malipot ang shower, adjust mo ang temperature, igwada at tabi mga tugang iyan kimaray tabi na benepisyo sa tuyang salod. Diba? Mas maray na po ang mga tugang na araw ka ng gibom ng kumpara da tabi mga tugang sa antawo da inag kakarigos. Paningit sa morning hearing. Diba? Mas maray na da tabi yan. Okay? O bueno. Tingnan natin ang mga birthday celebrants natin ngayong araw. Happy birthday. Happy birthday po sa mga birthday in the morning. Thanks God, sabi ni Ate Marcia, bear na palan in spite of ups and down. Like si COVID, monkeypox, but life must go on the Lord is with us. If God is for us, who will be against us? Diyos mabalos, tabi. Especially sa number 1 na talaga, a blessed Tuesday everyone. Ate Marcia, maray na aga po. Holiday po sa aga sa Albay. Garo iyo, alat mo na. Direk. Holiday sa aga sa Albay, ano? Pias ay Salbatana. Di yung klase sa Bicol sa mga eskwelan sa aga? Direk. Di yung klase sa mga eskwelan sa aga? Di nga, ay Salbatana. Wala na namang klase palang sa aga. Ha? Your birthday has come. Parang klase, mga tugang, apira kang warang klase, wala pang log sa opisina, Salbay sana. Time may fade. Albay District, Direk. Albay District lang. Buong Albay. Reminds us of you. Buong Albay pala. You're growing old. Buong Albay po sa aga ho. Sinurat mo na tabi direct sa bareta yan. Hay na. Alam mo gud sinurat sa bareta ta sa alas 6 tang bareta. Long week auni nasa headline pala. No tao na. Dagugunin doon mga bareta in the morning. Merry Christmas kay Ate Rochelle Armenia. Uy, Ate Rochelle, namiss ko na ika. Deta ka na nailing, nakakamiss nakakamiss naman.
ang ating pag-uusap noong mga panahon na mayroon mga eleksyon at may mga bumibisitang senador. Sadyang nakakamiss talaga ang mga pagkakataon na yon, Ate Rochelle. Namimiss ko ang iyong mga tawa at ang iyong mga mga ganern. Mga ganern. Stoy, sabi ni Dan Orense, welcome Jose Marichan from Brother Dan Orense, Aka Santa Claus. Ho. Yan. Meron pa. Maray na agas sa gabos. Tabi ito. Oy sus, mag-Jim's Coffee daw kita. Apira ka itong pag-istoryatang shower. Mag-Jim's Coffee kita. Nagkakatabang para po sa immune system. Sabi ni Ate Kayen, kape-kape nga niya. Siyempre nga pagkape, Jim's Coffee lang para may plus ka sa life. Ingat sa gabos. Advance happy fiesta sa mga taga-Daraga maski medyo masamok na. Ang Daraga matautul sang karaklanda ay nagsulog ki face mask wala social distancing. Basta mag-ingat man giraray. Taga Banuang Daraga, happy fiesta man. Ay suswara ako sa fiesta nindo. Damang kita kayo ni magkakaon karaati kayen. We'll be leaving on September 6, you know. September 6. Kita magkakapamista lamang sa Daraga. Mabalik man ako mga tugang. Tapos na ang piyesta sa Daraga. Sige, next year na lang. May travel kaya ako. September 6 to 20. Wala po ako digdi sa programang ini. Para po kita mga tugang sa programa. Direct na mo lang mag-sign on. Madagdag lamang ang rating kang programang ini, mga listeners. Wala po ako sa September 6. Tabi, maparam na ko sa Endota. Baka malingwang ko magpaaram sa sa mabroadcast pa akong Monday, no? Saka na, masyado ka man niyang excited na. Saka na, pero wala ako starting September 6 until 20, September 20. Wala kita sa programa. At may lakaw kita na mga tugang may misyon. May misyon kitang gigibon. Maparam. Saka na, istorya ko sa inyo sumasunod, ha? Okay, mga pudan tabi ako sa official kan ginubata na pamasay po. Ipababa naman ang pasayro sa tricycle. 7 pamasay, iyo man garay mayon unit tabi. Iyo nga yan kundi mahal ang gasolina Good morning, happy birthday po sa Kuyang Tugang. Ngunyan, Ate Marie, mula kay Kuya Noel. Pighiling kumigo suburukudan man sa nasinda matagal ka amigo. Mang Andy, saludo kami sa imo. Yan, Ito, sa Smart tayo, baka may isus kadakol ka ining birthday greeting sa Smart. 33 na text, Sir Henry, General, iyo po, General Simeon Ola, day po sa aga, advance happy birthday pamangkin kong si Ruel Berwega sa aga. Hello man sa Berwegas family. Maricel Esplana ng Maracaba, Castilla, Sorsogon. Good morning sa mga tagapag-asa Daraga Albay, sabi ni Miletro Brigado. Siring man, good morning Tabi, happy birthday kay Lynette Puwika ng Istanza from Cheat Ate. Good morning sa mga taga-Istanza, Legazpi City. Happy birthday kay Mikael Maraya. Good morning. James Coffee po kita ka, boss. Uyan sa LCC may James Coffee na linggo ka sa Rongal daw. Available po sa LCC James 5-in-1 coffee mix. So nahiling ko dyan. Nakaka-boost ka immune system dahil po tayo guwayan mga tugang ki agaricus mushroom. Iga po ki Korean ginseng. Ang Korean ginseng pala nakaka-boost man mga tugang sa tuyang memory. Buda yan agaricus mushroom. Buda ano yan Maray po yan sa tuyang salud. Pero kung nga elevated ang sugar mo, hanapon nindo sa James Coffee, mga tugang sugar free. Stevia po yan, Anyaon dyan na sweetener ka, Have a blessed month of September. May your new month be happy, be healthy, be wealthy, and be blessed. Morning, Kuya Henry, from Manay Viol, Nueva Capos, Libod Kamalig Albay. All right,
Good morning, Tabi Henry M. Nasaan yung 5K ng mga teachers? Ay, salbata na. Ihaputa daw ini mananggan. Ay na ito, ha? Yung mananggan, yung mga teachers, yung 5K, dahil man na-receive nindo? I-text daw po ako nindo. Subikto ka bagang 5,000. Happy birthday kay mama ko, Mama Bilen Luma, at sa pamangking si Renelo Luma Jr. dyan sa sitio Mabungliw, Hubilyar, from Kamaling. Aha. Good morning, Tabi. Okay na to. Happy birthday kay Eden Mirabueno, September 3, ng Daraga Albay, from MMC. Morning po sa mga taga Legazpi. Good morning, pabati po kay Papsi Mustar, dyan sa Bangkiruhan, Legazpi. Good morning sa mga taga Buyuan, sabi ni Tano Ayala. Nabasa ko na ito kanina. Magayon magkarigos Henry M. Pagma Magabinod. Yan. Good morning, Ninong. De kapalan po sa kasal ko. Ay, pangyari sa maaba ka. Nininungan mananggan palan ako sa September 1. Ano ito? September gari 14 o 15 ito. 15? Ay, sus ko ihada yung mananggad palan. Si Kwan na lang muna. Sa daragaman ini. Si Kwan na lang ang magkwan sa ko. Mag-ano na po kan proxy. Maginterino. Si Joshua Bino. But memories remain. September 15 palan may nininungan ako. Wala po ako palan September. Yan nga na isukan. Forbes College o Forbes Academy. May imbitasyon man ko ta sa kuya sa indang activity. Pag-imbitaran ko ta ako na maging resource person sa news writing at saka sa feature writing. So Forbes College. Chinat ko si sir na June. Tabi na nga niya ako. Di ako available. May travel nga ni kita. At kwan man ito. 12 and 13 man ito. 1 day training sa news writing, 1 day training man sa feature writing, pangyayari. Data kwan, pasensya na po, ihada. Ano nga sungalan mo, ihada? Si kwan, Eunice, yan. Maninong ako dyan sa Daragat Church pala. Pasensya na ihada, pagbalik ko na lang Tabi, so regalo mo ha. Kung ipadala ko kay Joshua, ipadala ko lang sususi. So regalo ko sa mataplano ko saro na motor. Naregaloan ko ta ka motor na mag-agong panghabal-habal. Ay, motor. Regaloan ko sa ihado ko panghabal-habal na motor. Ang bugiro nga ini. Yugo-yugo mo regalo nga motor. Parambog nga na. Advance happy birthday kay Rib Barrias tomorrow, September 2. Yo, pasensya na po ha. Wala pa po yung 5K na napigsabi sa mga teachers drawing man sa nagayudan. Ay ihapota daw. Lawrence. Ihapot mo Lawrence taon-taon kay Madam siya nga ni Sophia Yota sa region. Si Mayflower Humamil. Pasaran mo Tabi Lawrence sa regional office. Ha? Si Madam Mayflower. Tanagahara. Tinuga bagay ito na last figure nga ni tatausukan. So 5,000. Wala ka palan almost 2 weeks. Ay day po almost more than 2 weeks po. September 6 to 20 pa ako. Pero may doon pa akong alas 6, September 6, 10 o'clock ang flight ko eh. Tapos 20, ang uli ko 20 tabi ang uli mi. September 20 tabi. Kaya medyo yan. Tama, mga 2 weeks more or less, 2 weeks po eh. So 2 weeks. 21 ako ma-board na. Mga tugang tabi sa tuya na programa, ha? Iyan kundi ako mga tugang mag-TNT. Giring ma-abro din eh. Kundi ako mag-TNT. Duman sa dudumanan ko. Mata, magkayo nung gada sa dudumanan me. Republic Act 1136 declaring September 2 a non-working holiday in the entire province of Albay to be known as General Simeon Ola Day, the last Filipino general to surrender to American imperialism. Yan. Thank you Tabi ko ya Tony. Serton, maray na aga. Nang kompletong detalye. Mga tugang kay Serton, Tabi may kinaraman dyan sa yan ha? Tabi dyan. Yon. Ano yun eh, prima? Isa naman nakamarites naman kayo ni sa mo napigtix mo sa kuya. Isa naman na nakimarites naman kayo ni sa mo na
Salamat po. Ay, salamat. Mga bareta sa alas 6. Susunod, makalipas na kan mga anik-anik sa programa Radyo Yatong Palagon Morning ka ito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6, G's. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang, aldaw mo niya na Webes, September 1, 2022. Headlines kan mga bareta, long weekend na naman po sa Aga Salbay, Ola Day, Roromdomon. Salud kan mga albayanos, pinagatawanan ng prioridad kan gobyerno probinsyal. National, pagpalsifikar sa pirma ni Presidente Marcos, pag-iimbestigaran na kang NBI. Importasyon ng asukar, maigpit na pag-adala ni Presidente Marcos. Sexual harassment sa mga estudyante, hinagad na investigaran. Detalyes mga tugang kan mga bareta sa lado lokal. Magkakaigwanin long weekend poon sa Aga sa Albay. Ini dahilan taas sa Aga deklaradong non-working holiday sa probinsya. Susog sa Republic Act 11136 namin na-deklarar sa September 2 kada taon bilang fiesta opisyal dahilan sa kumpleanyo ni General Simeon Arboleda Ola sa ultimong general o ang ultimong general kan Pilipinas na nagsuko sa mga dayuhan na pwersa kan magkaigwanin giyera sa agaman ay ika-157 kumpleanyo ni Ola asin ika-16 na provincial commemoration kan Ola Day. Sa Aga sa Ginobatan Albay, iyo ang lugar na kinamundagan ni Ola magkakaigwanin selebrasyon kung saan magkakaigwanin banal na misa nasusunadin pag-alalay nin mga burak sa pamitisan kan monumento ni Ola. Siringman magkakaigwanin makulor na civic military parade. Report mga tugang, hali po dyan sa luwas. Lowens Barcena po nasa linya. Mientras tanto, iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal dahilan taan saod kan mga albayanos ang prioridad kan o kaya dahilan taan salud kan mga albayanos ang prioridad kan administrasyon ni Gobernador Noel Rosal. Padagos na pinagatawanan ng atensyon kung paano mapapakarahay ang mga pasilidad sa iba-ibang hospital na pigmanihar kan gobyerno probinsyal. Sinabi ni Provincial Health Officer Doc Nats Rimpilio na ang Ziga Memorial District Hospital sa Tabaco City igwan ng CT scan na makakaserbi sa mga pasyente kay ni mantang ang operating room nagkaigwan naman in operasyon. Sinabi niya na sa paginin mga modernong pasilidad mas mapapakarahay asin mapapahiwas ang serbisyong pangsalod sa mga residentes kan Primer Distrito kan Albay. Mientras tanto, mga tugang, iba pa niya tong mga bareta ngunya na pag-aaga, dakol na resolusyon, inaprubaran kan Sanggunang Bayan kan Kamalig, na naghagad nin pundo na naka-address sa DPWH, asin kay Congressman Joey Sarte Salceda. Detalye po kang report kay Jimmy Nasalita. Sa resolution requesting funding assistance address kay Congressman Joey Salceda kan Segundo Distrito na mga inaprobaran sa regular na sesyon kan Sanggunang Bayan kan Kamalig sa pamamayo ni Presiding Officer Ding Baldo. Ini ang mga legislative measure kan na konseho may kinaraman sa mga kaso nin mga orog sa Barangay Bariw tugod sa Barangay Palanugan request orog na sa District Engineer Warren Asotia na mabugtakan sa nasabing lugar nin concrete bridge. Ikadua, request iyo ang repair sa flood control dike sa Puro 4 Barangay Ilawod. Asin pantulo, repair kan flood control dike sa Barangay Tagaytay, Bariw, Libod, asin kadakol pang iba.
Sa ngunyan ang siring na mga resolusyon ipapaabot mismo kay District Engineer Warren Asotia para sa mga pagpaplano mantang pag-abot sa pagdisponer nin pondo na sa mga kamot ni Congressman Joey Salceda an bula o diskarte. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Nakatabang na mantang albay muna, albay naman. Sa turismo kan probinsya kan albay kan kakusugan kan COVID-19 pandemic. Sigun ini kan albay kay Albay Provincial Tourism and Cultural Arts Office Supervising Tourism Officer Billy Balin kung saan sa iyang ipinaliwanag na dahil sa pagigpit kan restrictions nabawasan ang mga albayano nagpasyar sa luwas kan probinsya dahilan tanganing malibot asin mahiling ang gayon kan mga pasyaran sa iba-ibang munisipyo. Sa datos kan Albay Piticao taon 2019 nakapag-rehistro ang probinsya nin 1.8 milyon na turista, nagbaba sa sobra sa 198,700 kan taon 2020. Dahilan tanganing magibon ni dispersos ang nasabing opisina nin mga paagit tanganing maibusol ang turismo sa probinsya. Resulta kay ni suminakat sa sobra sa 404,000 na tourist arrivals. Sa ngunya, nagapadagos ang lakdang asin validasyon kan Albay Piticao tanganing maipresentar ang tourist destination sa o may preparar ang mga tourist destination sa probinsya para sa pag-abot kan mga turista hali sa luwas kan Albay. DPWH padagos ang paginguhan na ang mga poste kan kuryente mailipat sa tamang lugar dahilan sa road widening. Report kay Lawrence Barcena. Padagos manggiraray ang pakikipagkoordinar kan Department of Public Works and Highways o DPWH Regional Office Number 5 sa mga manlain-lain na kooperatiba ng electric distributor sa Kabikulan na ngani na magka-relocate ang mga poste kan kuryente sa lalong madaling panahon na niyaw na sa taho kan tinampo dahil sa pag-implementar kan manlain-lain na road widening project. Ini ang ipinagwanabitan sa DCGB News ni DPWH Region 5 spokesperson Lucy Castañeda na bako ninda o kaya nabago ninda pag-implementar ang mga siring na proyekto na kikipag-coordinate na sinda sa mga opisina kay ni alagad sa day masabutan na rason na bagulbol ang pagsimbaga. Tiguotro ni Castañeda na wara nin problema sa pag-relocate kay ni ta DPWH mismo ang magastos. Alagad kay puhanan mag-cooperar man muna ang electric cooperatives sa pagtaonin mga technical group asin pagpakaskas kan proposed budget sa pag-relocate kay di tawara man sinda nin mga electrical personnel na pwede maggibo kan pagrelipat kan mga ini. Kung igwaman sa nasigon kara Castañeda, madirekta sinda kay di sa National Electrification Administration para ini maresolbiran na. Sa ngunyan, igwa na daw nin mga nagkapirama na nagkakooperar. Alagad talagang problema sigon sa tagapagtaram ang bagulbol na pagsimbag kan mga manlain-lain na kooperatiba. Mga dagdag na bareta, ligigi sa luwas, ako po si LDB. Alas 6:16 mga tugang pigpapakusog kan lokal na gobyerno kan Kamaligalbay. Ang sa indang mga preparasyon asin pag-iingat sa taho kan abnormalidad kan bulkan mayon. Patunay kay ni ang ginibong orientation sa mga mayon unit barangays tanganing mailatag ang evacuation plan matapos isakat sa alert level 1 ang bulkan mayon. Kaibahan sa mga nagatindir iyo ang kapitan kan barangay Tumpa, Suba, Kirangay, Salugan asin Anuling. Sa orientation ipinaliwanag kan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ang mga contingency plan asin ang pagbabawal sa paglaog sa konsideradong 6 kilometros na danger zone. Tinawanin doon digdang importansya kan pag-update sa mayon volcano population at risk na napapalaman ang tunay na numero kan mga pamilya asin personang kaibahan sa vulnerable sectors. Mga persons with disabilities, senior citizens, asin mga aki, ang posibleng maapektaran kung may mangyaring volcanic eruption. Sa pinakaultimong datos kang MDRRMO, ang barangay Anuling, igwanin 430 na pamilyang at risk. 917 sa Salugan, 921 sa Kirangay, 132 sa Suwa, asin 400 sa Tumpa. Ipinaginungdong kang MDRRMO sa Kamalig na maigot na ipinagbabawal ang recreational activity sa laog kan 6 kilometros na permanent danger zone. Asistensya para sa mga magurang nin child laborer
panagos na pinagtataukan dole. Ange Galero sa report. Mga magurang asin guardian kan mga na-identifikar na child laborers ang target ko niyan kan Department of Labor and Employment o DOLE Bicol na matauanan nin asistensya. Sinabi ni DOLE Bicol spokesperson JV Gasga na ehemplo kay ni 33 na beneficiaryo nin dagikan sa banwaan nin Libon na nakaresibe na nin livelihood assistance. Ipinaliwanag ini na parte ini kan DOLE Integrated Livelihood and Emergency Employment Program kung sa pigtatawanin danin livelihood assistance ang mga tios na pamilya para malikayan na ang mga kaakian iyo ang nagtatrabaho ban para makatabang sa indang oral daw na pagkabuhay. Sigun sa iya maabot sa 1 million pesos kantidad nin check and ipigtin over sa LGU Libon para matabangan ang sining ng mga persona. Ibahan man sa mga proyekto o kaya profesong proyekto, itatao sa mga nasambitan ng beneficiaryo na manungod sa pagtahi, food vending, candy making, pagibunin kasama crackers, vulcanizing, asin ibaba. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCGP. Intelligence War kan PNP pinapakusog para sa Albay Power and Energy Corporation. Ang report dara ni Al Armario. Papakusog mo niyan kan PNP ang intelligence work mientras sa Sabado na September 3 nakatala na Special General Assembly kan konsumidores nin kuryente sa Albay. Yan dahil kan nagkaduwa ng insidente nin pagkapasabog sa 3rd District asin daraga sa linya kan kuryente. Nagutubod ang mga otoridad na posibleng sasakayan kan mga rebelde nadagit kan mga konsumidores sa APEC kaya dapat sanang bantayan ang hiro-hiro kan pasir din digdi sa Albay. Ang Special General Assembly magiging maigpit man sa pag-akomodar din mga partisipantes parte ini sa pagpasiguro na dahil masingitan din mga maraot na may intensyon para sa nakatalaan na ororon. Alarmario, DCGB. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta, 261 na mga wanted na persona sa bilog na Rehiyon Bicol arestado sa kinasar na one-time, big-time anti-criminality law enforcement operations. Detalye po kay Joshua Bino, hali dyan sa luwa. Matapos ang one-time big-time na simultaneous anti-criminality law enforcement operations o pigapod na sa Cleo kan kapulisan kan nakalihis na Agosto 30 sa laog din sa Rong Aldao 261 mga wanted na persona ang nasilo kan mga otoridad digdi sa bilog na Rehiyon Bicol. Susog sa ipinalawas na impormasyon kan Police Regional Office 5 sa mga naarestar na ini, 75 ang nadakop sa Camarines Sur, 61 sa Masbate, 42 sa Sorsogon, 35 ang nadakop sa Albay, 30 sa Camarines Norte, 11 sa Catanduanes, mantang igwamanin 7 hali sa Naga City. Ang mga arestado ini, kumpesto nin manlain-lain na mga individual, igwanin duwang mga barangay officials, membros nin co-ministerial groups, drug peddlers asin iba pa na mga city asin municipal wanted persons sa bilog na rehiyon. Sa mensaheng binuhian ni Police Regional Office 5, Regional Director Police Brigadier General Rodolph Dimas, siniguro kay ni daan kasurug caps mantenido an masarig asin nakasentro sa katuyuhan kay ni na mamantenir ang ligtas asin matuninong na komunidad para sa lambang Bicolano. Dagdag na bareta hali sa luwas, Joshua Bino, DCGB. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:22 nin aga. GB News Express. GB News Express. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitazinc. Ang vitamin C, araw kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada
kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Next na, kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Crave and claim sa McDo app. Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. Double deals, double savings, double chicken, double burgers. Tara, let's crave and claim fest sa McDo app. Yeah, tara, let's crave and claim fest sa McDo app. For big cravings, download and claim now on the McDo app. Terms and conditions apply. Promo runs from September 1 to 10, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 148934 Series of 2022. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinemorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores, Watson's, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drug stores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, Devoted to serve you, W, willing and ready to help you achieve your success, C, committed to make you realize your dreams, L. living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities, Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. the online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now! No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Dok, konti na lang naman yung kaso ng COVID-19. Kailangan pa ba ng booster shot? Oo, kailangan pa rin ng booster shot. Kahit pa bumababa mga kaso ng COVID-19, ay hindi pa rin dapat maging kampante dahil may banta pa rin ng mga variants nito.
maaari pa ring mahawa at makahawa ng iba. Kaya kailangan ng dagdag proteksyon laban sa malalang sakit at kamatayan dulot ng COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Sarong Pagirumdom, hali sa DOH Bicol CHD. Sa simpleng itlog, Maggi Magic Sarap ay ibudbud para magandang mornings with Magic Log. Ang simpleng itlog, gawing Magic Log with Maggi Magic Sarap. All-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic at iba't ibang spices. Try mo na sa scrambled egg at tortang talong para Magandang mornings with Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Maggie Magic Sarap. All we need is magic. GB News Express. News Express. GB News Express. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kitang unyan sa mga bareta naman sa lado nasyonal. September 1, ngunyan, mga tugang petsa 1 na, o kaya kantaon 2022. Detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Ay pangplano ang Department of Health na magturos sa pagsulog nin face mask. Sigon kay Health Officer in Charge o ay Undersecretary Maria Rosario Vergere, naday pahandang Pilipinas na arugon ang Singapore asin nagkaperang kataraning na nasyon dahil may mga gaps pa sa healthcare system kang nasyon. Ipinaliwanag ni Vergere na sagkod na may COVID-19 patients na nasa severe asin critical na kondisyon asin may mga nagagadan sa infection. Dahil paninda i-rekomendar ang voluntaryong pagsulog nin face mask. Sangon yan, sinabi niyang pigisulog pa man giraray ninda ang pagkapakusog nin immunization sa komunidad. Sinabi ni Vergere na may nagkaperang parte na kang nasyon nakakapag-rehistro nin halangkaw na kaso nin severe as in critical na kaso kan COVID-19 kaya dahil pa napapanahon ang pagtanggal nin face mask. Kinontra po mga tugang kan DOH ang deklarasyon kan Cebu City Government na voluntaryo na sana ang pagsulog kan face mask sa syudad. Sigon kay OIC Health Secretary Maria Rosario Vergere na dahil sinda na konsulta kan Cebu City Local Government Unit may kinaraman digdi. Asin suhay inisip pinapautob kang national government na one nation approach sa paglaban sa COVID-19. Tinawanuno ni Vergere na dahil pwedeng magpautob ang anong mga lokal na gobyerno. Sa rin ng COVID protocols. Nagpatalid man si Vergere sa posibleng maitaas ang kaso ng infeksyon sa Cebu. Kasi namimiligrong maulakitan ang bisitang magduman sa nasabing lugar. Pigataong kwenta kan DOH sa Department of Interior and Local Government. Ang pagkipag-koordinar sa Cebu City, LGU may kinaraman sa nasabing deklarasyon. Pinirmahan ni Cebu City Mayor Michael Rama ang executive order na nagsasabi na baka obligado o mandatory ang pagsulog ng face mask sa Cebu City. Sigon sa alkalde, ini sarong self-preservation and protection na pwedeng magsulog ang sarong individual o dai magsulog ka na sabing mask mantang may mga comorbidities. Kinakay po na mag-stay at home asin kapag nagluwas man, kinakay po na magsulog ng face mask. Apera digdi, dapat manggiraray na magsulog ng mask ang mga individual na nasa ospital asin clinic. Mantang ang iba, pwedeng dain na magsulog ng mask kapag nasa open area sana. Dahil ang digdi, ang mga estudyante na nasa eskwelahan pwede nang dain magsulog ng mask, pero depende sa regulasyon kan ipinapautob kan Department of Education. GB News Express. Dahil pa nagpalawas ng komento ang Malacanang, may kinaraman sa inisyong executive order ni Cebu City Mayor Mike Rama, nagibo ng voluntaryo ang pagsulog ng face mask sa indang probinsya apera sa mga medical practitioners sa facilities. Sigon kay Press Secretary Trex Angeles, napigirespeto ninda ang mandato kan lokal na gobyerno pero wala nin reaksyon. Ang presidente may kinaraman digdi.
Dagdag pa kainin na mas marhay na halato na sa nangunaan desisyon kan DOH sagkod na wala pa rin reaksyon gikan sa DOH. Wala pa manin may papaluwas na komento o statement an Malacañang. Bako harayo na magpundo sa pamamasada ang mayoriya sa mga tsuper kan pampublikong lunadan kapag dain na proteheran o napaonrahan o naprobaran ng hirit nindang 2 pesos na aumento sa pamasahe sigon kay Liga ng Transportasyon at Operator sa Pilipinas, ELTA President Lando Marquez, na halos wala ng income ang mga kaherak na drivers dahil sa mahalo na presyo kan produktong petrolyo. Sinabi niyang kung dain mapapaonrahan ang nasabing kahagadan na fair increase, mapipilitan ang mayoriya sa Indian na dahin ang una magpasada. Dagdag pa ni Marquez na yung kaso bako probable ang sa indang lado ang magiging desisyon kang LTFRB o bako paborable ang sa indang lado ang magiging desisyon kang LTFRB. Manungod sa indang petisyon tulos makonduktanin pagtiripon ang sa indang lado para mapaghurunan ang sa indang masunod na lakdang. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa Lado National na pighandaan na kan Department of Social Welfare and Development o DSWD at maging epekto kan duwang bagyo na parte kan o sa parte kang Northern Luzon. Sinabi ni DSWD Assistant Secretary Romel Lopez na nakatalaan silang magtiripon para tukaron ang gabos na preparasyon kay bahan na ang pagpapadala na ayuda sa posibleng maapektaran kan maraot na panahon. Nagtaga masinda nin nasa 1.7 billion pesos na standby fund para simbagan ang pangaipo kan mga kababayan. Apera digdi, nakahanda naman ang family food packs para marikas na makapaghatod nin ayuda. Mantang sigon sa pag-asa, posibleng dai magugpa sa kadagaan ng bagyo, pero posibleng magdarainin nin gira o sa girarainin pagbaha dahil sa makusog na pag-uuran. Dai pa man mga tugang kinokumpirmar kan DOH kon iguana nin local case nin monkeypox virus sa nasyon. Sigon sa DOH OIC Maria Rosario Vergere na sagur mo niyan dahil pa maaraman kung may nakasalak na foreigner sa ibang tao nagikan sa ibang nasyon ang narehistrong pasyente. Sinabi nindang mantinido pa man giraray sa 4 na kaso ang monkeypox sa Pilipinas at sinubara pang bagong na-detect o positibo base sa ginibong sample collection as in testing. Napag-araman na warang sintomas na pinahiling ang close contact kan case number 4 as in nag-alang naman ang lesion kan ika-4 na kaso ka nasabing virus pasiring na sa recovery stage. Alagad kay puan pa manggiraray kay ning tapuson ang asin kumpletohon ang isolation period may kinaraman sa pag-ipag regular o pag-regulate sa monkeypox. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:36. GB News Express. News Express. GB News Express. Sa 3 sa 10 piso, 3 Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, then consult your doctor. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong linggo, sa ginhawa sa piling mo. Doña Claudia, malubha na ang sakit ni Don Eduardo. Kailangan niya ng dekalidad na gamot. Ngayon din. Naku po. Ika, bilis! Pumarito ka! Ay, Doña Claudia? Ano po yun? Ihanda ang mga kabayo at bibili tayo ng gamot sa bayan para guminhawa ang pakiramdam ni Don Eduardo. Pero Doña, pwede na po tayo mag-order sa Generica Drugstore app. Umuulan po kasi. Sigurado ka ba dyan? Para kay Don Eduardo ito! Ano kaya ang susunod na mangyayari? Ginhawang araw! Si Dimples Romana po ito. Tama na ang drama! Sa Generica Drugstore, pwede ka nang mag-order ng dekalidad at abot kayang gamot. May delivery pa gamit ang Generica Drugstore app. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa Generica Drugstore para sa abot kaya at dekalidad na gamot. Sa Generica Drugstore, may ginhawang Generica para sa lahat. Kasa tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! GB News Express. GB News Express. Mga tugang, 40 minutos o kaya 20 minutos bago po mag-abot ang alas 7 ng aga, padagos kita sa mga bareta. Kinumpirmar po kan Texas authorities ang primerong paggagadan sa monkeypox sa Estados Unidos. Siring man sinabi ng health officials padagos indang pig-aram kung paano nagadan ang sabing helang ang severely immunocompromised patient. Ang nasabing pasyente nasa tamang edad asin nag-star sa Houston area. Base sa datos kan Centers for Disease Control and Prevention, 15 na individual gikan sa 8 nasyon ang nagadan dahil sa monkeypox. Nagrekomendar ang Philippine o kaya iba pang bareta sa luwas kan Pilipinas sa giraray po na nagpaluwas ng pagkondenar si Pope Francis sa nangyaring giyera sa Ukraine. Inapod niya ini nabako pagkakanigo asin barbaric ang pigigibong pagsakop kang Russia sa Ukraine. Nangapudan man ini sa mga namanwaan na magpangadyi pa man giraray na may balik ang katrangkiluhan sa nasabing lugar. Enot kaya ni binatikos kan Santo Papa ang naging komento kay ini sa paggagadan ni Daria Dogina, anaki kan kaalyado ni Russian President Vladimir Putin na nagadan sa car bombing. Inot nang sinabi ni Pope Francis na posibleng nasa lunadan kan biktima ang bomba kaya ini suminabog kaibahan siya. Mga tugang, bareta sa kamugtakan kampanahon, nasa linya po ang Pag-asa, DOST, kaiba si Janice Rosero. Magandang umaga pong muli para po sa kalagayan at pagtaya po nating panahon ngayong araw, September 1, 2022. Para po sa update ng Tropical Depression Gardo, ito pong Tropical Depression Gardo po na ating binabantayan. Huli po itong namataan sa layong 885 km. East-northeast po yan ng dulong Hilagang Luzon. Saglay po nitong lakas na hangin na umaabot ng 55 km per hour malapit sa gitna at pagbugsong umaabot ng 70 km per hour. At kumikilos nga po ito ng pahilagang kaluran sa bilis po na 45 km per hour. At ito nga pong sigado ay wala naman pong direktang epekto po sa alinman pong bahagi ng ating bansa at maaari nga rin po siyang pumina po at maging isang low pressure area at
sumama nga po ito dito po sa circulation po ng dati po nating binabantayan na si Hinamnor na super typhoon. At ito nga pong si Hinamnor ay pumasok na nga po ito ng Philippine Area of Responsibility kahapon po yan at pinangalanan na po natin itong super typhoon Henry at huli po itong namataan sa layong 530 km east-northeast po yan ng Itbayat, Batanes. At taglay po nitong lakas na hangin na umaabot ng 185 km per hour malapit sa gitna at pagbuksong maabot ng 230 km per hour. At ito po yung kasalukuyang kumikilos patimog kanluran sa bilis na 25 km per hour. At ito nga pong si Super Typhoon Henry ay inaasahan po nating magpapatuloy po kanyang pagkilos pa timog kanluran ngayon po hanggang bukas po yan ng madaling araw at maaaring mamayang gabi po or kinabukasan po na early morning magiging almost stationary po ang kanyang pagkilos na kung saan po maaari po itong mag-attack nga po ng or mag-enhance po ng southwest monsoon or habagat po na siya magbibigay po ng malalakas na pagulan po lalo na po sa kanlurang bahagi po ng Luzon. At ito nga po si Henry ay maaari po itong lumabas ng Philippine Area of Responsibility by Saturday evening na po yan or Sunday morning. At ito nga po sa atin sa Bicol, maaari po natin asahan ngayong araw ang maulap po na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog. Mahina hanggang sa katamtaman ng ating hangin na manggagaling mula kanluran hanggang timog kanluran ng Iral na may banayad hanggang sa katamtamang pag-alo ng ating karagatan. At sa ngayon po, wala pa naman po tayo nakataas na gale warning saan man pong bahagi ng Bicol region. At ang ating inaasang agwat ng temperatura po sa maghapon nasa 24 hanggang 31 degrees Celsius. At ang ating araw po ay sumikat kanina lamang 5:34 ng umaga at ito'y muling lulubog sa ganap na 5:56 ng hapon. Mula po dito sa Pag-asa DOST, Janice Rosero po, nag-uulat. Mga tugang, padagos ang laban kontra COVID-19. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya Kanbanwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan, Darani News Manager Mardy La Cruz. Pading mahal, good morning, kamin. Good morning, VP. Protirang lang sa diri asin ani pa sa pagi kang pagpapatadok sa gabos na rekomendadong doses kan COVID-19 vaccine asin bawasan ang peligro na maulakitan ka ay nang tinawanin doon ganyan kan World Health Organization Philippines. Sigon sa ahensya, ang pandemic pagupang tapos kung kaya dapat magpadagos na maging marikmat sa mga gigibuon asin pagpautob din tamang aksyon para protiran ang sa diri asin ang mga mahal sa buhay. Idinagdagdag ang WHO Philippines na dapat protiran ang sadiri sa pagi ng pag-utob sa anom na simpleng lakdang magpon sa pagpapabakuna ng COVID-19 doses. Pagdistansya sa iba, magsulog ng mask, mag-abo o magbahon sa likod kansiko, buksan ang mga bintana para sa maray na ventilasyon asin maghugas, pirmi, nin kamot. Sarong pagirumdom kan TCTV, DOH sa WHO Philippines para sa ligtas sa pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Business News. Business News. Mga tugang, nagrekomendar po ang Philippine National Oil Company o PNOC nin mga programa para matabangan ang mga kababayan gikan sa epekto kan halangkaw na presyo nin produktong petrolyo. Sa pagdangog kan Senate Committee on Energy, hinapot ni Senador Raffy Tulfo ng PNOC kung ano ang mga lakdang tanganing mabawasan ang epekto kan halangkaw na presyo nin petrolyo. Sigon kay PNOC President as in CEO Jesus Cristino Posadas, plano nindang magpautob ng Targeted Fuel Relief Program sa may pundo o na may pundong 2.5 billion pesos. Gusto man kan PNOC na magkaigwan ng Strategic Petroleum Reserve na sarong long-term program na magagamit lalo na kung may matinding oil supply disruptions araw ka nangyaring pag-atake sa petroleum facility sa Saudi Arabia kan taon 2019. Sa ngunyan, ang reserbang petrolyo sa nasyon base sa downstream oil industry, ang minimum inventory requirement iyo ang 30 días para sa refineries, 15 aldaw sa importers as in 7 aldaw sa LPG. Sinabi ni Senate Minority Leader Senador Aquilino Pimentel na magayon kunta ng ideya kan PNOC pero kay po na idetalye ang programa lalo na tam gobyerno ang makapot kaini. Yan mga tugang nga detalyes kan mga bareta sa GB News Express. Sinurat po ni News Manager Mardy La Cruz
Asin po News Director Edwin Peralta. Katuwang po si Angel Mustasa. Asin mga tugang ang Mega Force Patrol report hali dyan sa luwas. Kini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. I'm Milo today. Milo every day. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle, tulong para listo sa class? Mag-Milo. With proper diet and exercise. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Paano po ako makapagpaparehistro at ano-ano yung kailangan dalhin sa araw ng bakuna? Simple lang yan. Magpa-register lamang sa inyong LGU o health facility at dalhin ang inyong vaccination card at valid ID sa araw ng iyong appointment. Para naman sa mga immunocompromised patients o may malubhang karamdaman ay magdala lamang ng medical certificate. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Sarong Pakiramdam, hali sa DOH Bicol CHD. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APEC official website www.apec.net.ph or message us on Facebook. Nagdadahog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Oras mga tugang 7 bago magabot ang alas 7. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Happy birthday muna kay Alan Carmona. Yan ha, happy birthday po Alan Carmona. Sabi ni Ma'am Grace Bunaobra. Yan, happy birthday. Tapos mga tugang si Dr. Hiliego may pinadala sa kuya na informasyon sa messenger. Kaya po, subako na handa sa Legazpi, magpapadagos ngunyan,
Uni po mga tugang ang mga vaccination sites digdi po sa tuya na palibot. Pinas Lakas COVID-19 vaccination on September 1 Thursday. Yan, ha? LGU fixed vaccination sites LC3 Legazpi City Convention Center. Diyan po sa City Health Office alas 8 nin aga hanggang alas 12 nin udto. Tapos alauna nin hapon hanggang alas 5 nin hapon sa Drug Dependency Exam DDE CHO diyan po sa sinabi ng opisina. Mall vaccination tabi sa Ayala Malls, Legazpi. Iga po dyan mga tugang sa Rawis Elementary School pagkaaga, Rawis Elementary School po pagkaaga, tapos Arimbay Elementary School pagkahapon. Tapos mga tugang sa pagkaaga man, kasabay po ang Barangay Bigaa Elementary School, asin pagkahapon po Bagong Abre Elementary School. Then may market vaccination po dyan sa Albay Public Market. Albay Public Market tabi. Igo dyan ki-vaccination sa Indo. Buda dyan sa ayun, yun na po lahat ang mga vaccination sites. Ano services na pwedeng ma-avail dyan? Ang mga services, mga tugang na pwedeng ma-avail, iyo po ang vaccination para sa 5 to 11 years old, first and second dose, Pedia Pfizer ang bakuna. 12 to 17 years old po, first and second dose and first booster. Adult and senior, first and second booster. First and second booster, Sinovac and Pfizer ang bakuna. Araw po, gabos yan, mga tugang na services na yan, yung tabi ang ma-avail, pwede niya to tabing i-avail. Mga tugang sa, sa mga lugar na pinagsabi niya to na iyo po, mga tugang ang pwede na vaccination sites ngunyan pong aldaw. Okay? Ano yung pinadala ni Kuya Tony? Ayan, nasa messenger pala. So pinadala niya sa kuya na o di sa aga, rejoinder iniha. Sa aga po mga tugang deklarado pong holiday sa Albay. Base po sa Republic Act 111136, mga tugang na nagdeklarar na ang kada September 2, kada taon, mga tugang sa pong special non-working holiday sa Albay. Kasabay po ang cities nakairiba kay ni asin po ang mga munisipyo may kinaraman po sa birth anniversary ni General Simeon Ola. Yan, ha? Yan po, saga po, holiday, pahingalo kita. Kami po igwa, iga po kami. Tabi mga tugang, di po sa DCGB. Alright, bueno. Madali, may sarap pa rin ng mensahe. Good morning daw sa mga taga Santo Domingo Albay. Oy, nagdadangog ini Pakipuko po kay Kuya Marlon Liagas, Kuya Rick Campilios Tatabon ang magdangog sa imo. Salamat po. Salamat Nakatutok sa Facebook ini. Nakatutok tabi sa Facebook in the morning. Sige po. Yan. Siring man, mga tugang, grabe nga ya sa Bagyo. Good morning. Grabe talaga. Super na sa radyo. Super pa Dr. Alan Lucanyas. Amig kong inio. Super na nga sa radyo. Super pa hanggang sa Bagyo. So, ito bagang super typhoon, sabi kang Pag-asa, Henry ang pangaran. Dahil man po siya matama sa kadagaan, mga tugang kang Pilipinas. Kaya lang, pwede na tabi na magdeklarar kay typhoon signal sa extreme northern part kan Pilipinas. O naman sa pinakapuro. Dahil nga ni, Dr. Alan, dahil tamil maski sa super bagyo, super gentleman man, dahil masyado siyang darang hazard. Adi, giri man sana po, Super Henry sa DCGB.
Nagkaigwa ko sa imong ideya, Dr. Alan, ha? Nagkaigwa ko sa imong ideya. Super Henry. Grabe. Garo day pwede, bago makita bagay. Okay, o bueno. Alas 7 na ugaring, adi. Alas 7 na. Diyan na lang, na 7:30. Pag-restoryanta po sa iba pang mga bareta. May parada, migo, sa aga. Sa Ginubatan po, may parada sa aga. O, sa mga, siguro, sa antinan po dyan, sa Saraduhan gayod. O, ako nagdadangog si Jimmy. Jim, may naghapot digdi kong harmless ngaya, sabi ni Noel, yung pag-harmless, kung may parada, iga pong parada, report ni Jimmy, iga pong schedule na parada sa Ginubatan sa aga. Tapit sa 2, tabi mga tugang kan September, bispera man sa piyesta ni San Gregorio Magno. Tama, Ronald? Biesta man sa aga. Hindi ko may parada, garo man kita di masyadong parada ta. Nag-iingat kita mga tugang sa COVID-19. Pero dyan sa Ginubatan, may parade na schedule sa aga, civic and military parade. Iya po, tangani na iskumemoraron palan, mga tugang, ang birthday ni, birthday pala niya, no? Ni General Simeon Arboleda Ola. Yan. So, parada, mga tugang sa madali lang, ha? So sa Ginubatan, sinabi na may load closure sa Ginubatan, tabi. Iyan po na buong, kaya kung aka mo ngayon mapag-Ginubatan, susog sa Ginubatan Municipal Police Station, alas 12 po ninudto, mga tugang, sarado po yan na tinampong yan. Pun baga duman sa may kanto, kung hali kang binugsakan, dyan sa may entrada kan Bukaf, College of Forestry, tama, sa Bukaf, Ginubatan, may diversion dyan, palawag sa sentro, buda may gasolinahan dyan, isasara ito, tabi, isasara tabi ito, mga tugang, kaya, digdi po kamo maagi sa kwan, sa main road, mismo sa diversion, okay? September 2 po, 5 a.m. to 11 a.m. At habon man isar-sara, adi. Junction kang Rizal Street, Barangay Ilawod to Junction, Barangay San Francisco. Aso naman ini sa laog sentro kan Ginubatan. O, kaya, di man po maabala, sumagay dyan sa Ginubatan, ta, iga po dyan ki-diversion baga. Iyo, haluyan na kanto kan Morms, di ba? Di man maabala. So, may parada tabi sa aga, na sa birthday, ni General Simeon Ola. Okay? O bueno, maparam na muna kita. Mga tugang ta... maparam na muna kita. Mga tugang ta... Diyan na 7:30, mabalik na lang kita sa programa niya to na anhapot sa DCGB. Madali na may text digdi. Pabati po, happy birthday kila Antolin Lorejo, September 2. J.O. Liaguno, September 2, Henry Luis, Adra, September 15, Nayumi Liaguno, yan, September 5. Sige po, happy birthday, tabi, sa mga birthday celebrators natin, at saka happy birthday ngunya, birthday ngunya pala, happy birthday po kay Doña Tina Rosal, yan, ha? Happy birthday hindi si Tina, si Kom pala na may birthday, si Kapitan Sani Cantar and Julius Cantar ang sa iya pong aki. Paguna ko si Tina, si Kapitan Sani Cantar, si Amigong Sani, kapitan po ini sa barko, ship captain po ini, si Amigong Sani Cantar. Happy birthday, amigo. At saka si Julius Cantar, yan. Dyan palang gigibon sa Oriental Hotel, Salbatana. Salamat sa imbitasyon. Ade, salamat po. Grabing preparasyon naman. Amigo, happy birthday, tabi. Happy birthday. Garo. Grabing preparasyon kayo ni Doña Tina. Happy birthday, Amigong Sani Cantar, at saka susay mo tabing, ikadua na aki, si Julius Cantar, birthday ngunyan. Magama, pareho ang birthday, magayunon man na timing. Magayunon man na timing.
Okay, mga tugang, salamat kasi ng pagantabay. Mabalik kita 7:30 sa programang Anhapot. Goodbye, mabuhay. Pura ako ng Bicolano, ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang kulog, Babanatan ko. kan Rexidol Forte. Bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawak, asin kalintura in as fast as 30 minutes. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the